tsis tso siab ces coj me nyuam tuaj khi hlua na. No yog kuv txiv Nchaiv Neeb xeem Lis ua tus khi na. Txiv koj hais nrov me ntsis. Rub kiag cuaj lub yaj khaus neeb tuaj no pov nto nthub, rub kiag yim lub yeeb khaus yaig tuaj no loo nto nti kom mus laj fab ces yuam sab, mus toob fab yuam seej, mus laj fab tsis nphav mob, mus toob fab tsis nphav ntsaj, mus sab hnub tuaj kom dab txeej txom tsis ntsib, mus sab hnub poob kom dab qus raws tsis tau. Khi kiag tau cuaj lub pob ces neej tuaj tau kev tsaws zaum no, dab tuaj tsis tau kev nyob. Khi kiag tau yim lub khaws neej tuaj tau kev nyob zaum no, dab tuaj tsis tau kev tsaws. Khi kiag tau cuaj lub pob yim lub khaws kav kiag nws tus ntsuj tus plig rau nruab nrab ntaus tau dab txeej dab qus zaj mob kev nkeeg, mob khau voj khau vim vau lias rau ob sab. Khi kiag tau cuaj lub pob yim lub khaws kav kiag nws tus ntsuj tus plig rau nruab nrog, ntaus tau dab txeej dab qus zaj mob kev nkeeg, dab khau voj khau vim vau lias rau ob tog. Kom neej tuaj pom ces dab txeej dab qus zaj mob kev nkeeg tuaj txog pem ntuj saib ua cas zeem tsis tseeb, tuaj txog pem roob saib na cas ho yog nplooj qeeb. Kom dab txeej dab qus zaj mob kev nkeeg tuaj txog pem ntuj saib ua cas zeem tsis txhua, tuaj txog pem roob saib na cas ho yog nplooj qhua. Kom dab txeej dab qus zaj mob kev nkeeg tuaj txog pem ntuj pom nws cov kaus hniav mas ntse cuag txhaum ho pom nws lub ntsej muag ci cuag iav. Dab txeej dab qus zaj mob kev nkeeg tuaj txog thaum twg saum yaj ceeb lawv ntoj neeb nthuav yaig ua rog caum ces zaj mob kev nkeeg dab txeej dab qus sib tw khiav nkaus. Ho hauv yeeb ceeb kom ncej dab kev qhua pab ua rog nrhiav kom dab txeej dab qus sib tw khiav. Kom neej tuaj pom ces neej qhua ho dab tuaj pom ces dab qaug yees rau puag nruab tsuag. Neej tuaj pom neej qhua li ntxhub zaum no, dab tuaj pom dab qaug yees rau sab toj sab nraum ub. Yog neej tuaj pom ces neej ntshaw ho dab tuaj pom thaum twg dab mag neej ncaws taw. Neej tuaj pom neej qhua mus qhua tuaj, dab tuaj pom thaum twg dab mag neej npuaj. Khi tas li no xwb as. Yog khi hlua dab tsi? Khi hlua neeb. Khi hlua neeb. Khi hlua neeb uas yog tej me nyuam quaj quaj los khi ho, tej me nyuam ho muaj dab laug ua neeb kho tsis zoo los khi.